Gutikana nayo nigo omuroberio bwo kuinyora ritko ryoborere bwesosera gose malaria nigo kagere gokorekana abo ritko rya rero mu ritko rya malaria World Malaria Day na umuyego University County ya Nyamira nigo rakorekane asensemo yekerenyo iyo gutoka sebunke ya Nyamira North awase omuwaziri bw'obacheno wa County ya Nyamira aberega kwene kyabune mirobero yonsi yabereke gwikirana umuyego yura korekana ritko rya nkyo asegetie kigie kerenyo ase County ya Nyamira nigura chikubwata na bwatani agati yabo asabagana bakagere guchikikana ritko ryankyo ngamono muwaziri olia bwechisemeze kerima choguna boigono muwaziri otenetamangana yobo cheno abaraikerane ase omuyego yuri ritko ryankyo chinsemo chekerenyo ase bunga ya North Mugrango imeye County ya Nyamira nigo chinga kiechi yabatene kurwasa nsemo yobo cheno imeye County ya Nyamira batebiruna emirobero yonsi nigo yekirani wasoko waligania omuyego yo soko nyora ritko rya Malaria Day nekerogono abantu bagenderete kubori wa kwene kyabuna ngweso kyabare kero barorire byorokererio ko ene kyabuna nkorengwa bare oburere bwa malaria nanene kwene kyabuna nkwetanga bare ko ase okorarira chinet ekyo chipimire Kenya yarigereretie ngari tukeringa gochigocengerwa Nyamira egachorwa nekera abantu baitu ba Nyamira barigereria makarange kerenyo no turachore buna ensemeria tuchiko o chengerari tukeriria yesosera asengencho igaiga enseme ya North Mugirango uruiro bombori goraki especially area setobege kaine ne county ya Homa Bay solende nakiakora tuachoretega elinde tukwanira abantu baito kiro monta urwarete uburero bwesosera igentigetaga ni wente gokora teri no kwenda se chemist gwachikora chintetere wente kwenda se nyagitari asitokoroka laboratory asibere bagupima amanyinga egera gwachekiu